Makaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mangtadray aw kan liwliwa kada kayo padganmi adumdumngen. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Ay nawaw, ada ka pa'y magayam irin apaw, kunaklaki din o aginrol ka ita. Sana ko nga genrol apong. Apay ngay, Sa anak-anak ka pa sa iti entrance exam para iti kurso ang kayat ko. Masapol a private school ti pagadanak. Tapno maalak ti kurso ang kayat ko apong. agpili ka pa'y laang iti sa bali a kurso awan mo kwarta tayaw. No saan ko ang maala ti kurso ang kayat ko? Uray sa anak ko nga agadal apong. Naa, sayang mait no di mo ipalpas ti kolehiyo apaw. Di nak mapilit apong. Ipadas mo man ti makisarita ken uncle mo Daniel. Ang mga no ada maitulong na. Ada mo trabaho na dayjay. Ken awan pa'y pamilya na. No kayat na di pagadalan na ka. Ay, da kayo latan ti makisarita kan kwa na apong. Anyo niya imbaga ni Nanang? Kasapulam kanumot ti kwarta, erin, kaanakan. Ay kwa, win uncle. Kasapulak nga rod. Pag-enrollam ko maya. Private school ko ma uncle. Ay nawaw, anya pa lang tururayam ngay. Ag-enroll ka na. Masapul ti down payment ijay uncle. Manong ti kwarta kasapulam maya. 5,000 kumapay. Kompleto ka di ti requirements mo. Kumpleto uncle. Agenrol laangan ti kurang. Mapit lang nga rod, mga laki ti kwarta. Tulungan ka. Ngam ikarim kanyak nga agturpos ka iti kuleyo. Ay nawaw, agyaman naklaunay uncle. Agyaman nagtaadda ka amang paadal kanya. Awan na nyaman na kanakan. Nadapay ka sa pulam. Di ka agduha-duhang agdawat iti tulong kanyak, ha? Kunaklakit din o saan ka maka-enroll, Erin? Naimbaglaangan tadda ni uncle ko anang tad iti kwarta kanyak, friend. Nagasat kalaunay, ano kasta? Siyempre, Saan ko naparikot ti kwarta agastusak? Ngamin, at damot tin namnamaag at tumulong kanya. Agpila tangaruden atap no saan ta amarabyan. Ag meriendata pa'y Saanen? Isupay apaggastusan dayta. Ilibre ka. Ay nawaw, apeng ilibre nakpay laang kat dandan ni saan ka maka-enroll tawan pagbayad mo. Ay nawaw, sobra ti kwarta nga inted ni uncle kanya. Idulin mo latan atap no ada allowance mo inton mangrugi ti klase tayo. Mangted tumanin ni uncle ko. Si kakit dimat. Oh, ibagam no anyo ti kayat mo akanin. Tasya kon ti makaamu agumatang iti meriendaan ta. Agyaman naklaunay Daniel anak ko. Para itanya day Nanang. Wen ata saan ka nagduado at timulong iti ka anakam. Dahil lang gayam. Awan ti rumba nga pagyamanan nyo kanyak, Nanang. No si bibiyag pay laang tikapsat mo, sigurado ang maragsakan dayjay. Ngamen, adda ka amang tulong iti anak na. Aramidak lang no anya ti amok ahusto, Nanang. Anyat amu tayo. Ang mga no dumteng total daw akasapulak ti tulong ti kanakak. Mas daawa kung ka, pare Daniel. Ay nawaw, anyat kahit mo asawan, pare Rodolph. Kaano lang iti nagsweldo tayo. Ngamnay, agtip-tipid kamot manay. Kwa, pare. Adan samot tan paggasgastusan, pare. Ni Melissa ka di a waitress. Si kakit di mo't, pare. Awan bibiyang ko iti dayja Melissa niya. Saan ko matakursunada dayja kat? Apay nga ron, analaka may busti kortam ngay. Siyak ngamin timang papaadal iti ka anakak, pare. Anya? Husto tinanggag mo, pare. Pagadalag ni Ering nga anak ti kabsat ko. Ano kasta? Adda maggayang pagkatadalam. Adda, pare. So masapol nga agtipid ken agkagat na tao.
Ay nawaw, kunaklakit day no damot yung babae ngay kaskastosam dita. Teka alakamot gayam. Nag-enroll mo gayam ni Erin, ma-review la. Wain maray. Damag ko kat private school ka no, magtipagad-adalan na. Private school at talaga, maray. Asino nga iti mang papaadal kan kwa na maray. Ni Uncle na Daniel. Ay, naimbag man tayo manugot ni Daniel. Wain mo, maray. Nasyan mo laang iti kaanakan na. Nagasat launay ni Erin, tadda ni Uncle na nakasagana amang tulong kan kwa na. Nakunampay, maray. Aywan, talaga aya nga awanan plano ni Daniel ang mga asawa, maray. Jakman amo kang kuana. Naragsak samot ten itikas di abiyag na. Awan pa'y mo inyam amuna kada kami. Gasat na siguro ti agbaak, maray. Hello, Apong. Apay akas jay ti text yu kanya. Ada kami dito'y ospital ita, apaw. Ne, asino tina-ospital, Apong? Ni Uncle mo Daniel. Ay, nawaw. Apay ano ospital? Na-aksidente ka di, wanoan niya. Ada nadagsin asakit ni Uncle Mau. Kadagkal agad at ti kasapulan para iti panagpaagas na. Anya? Si kalaangan ti amok amabalin mi nga asitgan, Irain. Awan ka dito urnong ni Uncle? Kurang ti urnong na, tadya na duma, kat na itid na kang ka, idi agad adal ka. Awan pa'y sweldo mi ita, Apong. Ipadasyo ti agpatulong kada kapitan. Uno saan, agpatulong kayo iti opisina ti DSWD. Sigurado nga da maitulong dakin ni Uncle. Asino kano ti na ospital, friend? Ni Uncle Daniel kanu. Anya? Apay ana ospital? Ay nawaw, di mo nangagaya. Adda kanu sakit na. Ni, kaasimot nga rod, ano kasta? Adda man sa ludsudak kan ka, Joyce. Anya reta, friend? Obligasyon ko kadi aya ti mangipaagas ken ni Uncle ko. No siyakla ang amay saan mo nga obligasyon ni uncle mo? No kasta nga rod, husto lang ti desisyon kung asaan amang ipaw iti kwarta. Sa anak anag abroad, tapno lang pagpaagas na ti kwarta anagbanno ka. Saan mo nga obligasyon ni uncle mo? Ngam ada utang mo anaimbag anakam kenkwana. Panagkunak kat panawen meten tapno subalitam ti kinaimbag naken ka idi. Ay nawaw, saan ka ang maawatan, Joyce? Ti kunam itay, kat saan ko nga obligasyon. Ngam apay mat akas na ti bagbagam ita. Sabali ti obligasyon, sabali met ti utang anaimbag anakam. No saan aga po kini uncle mo, awan ti napintas at trabahom dito'y abroad ita, friend. Kasanumet nga rod ang makaurnungak para iti bagik. No ipaw it ko ti sweldo kadakwada. Saan damat siguro akid dawan ti si bubukal asweldom. No anya ti maitid mo, di iso. Nangyaga kiti prutas, pare Daniel. Padyaman aklaunay, pare. Mangan kalatay tinasustansya amakan, pare. Isumat na raramidag, pare. Agpaimbag ka tapno at daman ng kadwak makitang tanok Araramidag mo tiya kabailak. Kamtya ka mo, lumailasat ko pa'y da ito'y, pare. Adda ka si ti Diyos, pare. Ay, ungayam. Amo ka di, ti ka nakam ti kasta ka sa sahad mo. Amunan, pare. Anyat ko na ngay. Adda may tulong na. Dito si Jack pa'y sigurado, pare. Tulungan na ka kumamot, Tamayat mo ti trabaho na job, bro. Adalatakan ko na, pare. No kayat na ti tumulong lakta. Ngam no di na kayat, maawatak mat. Kumusta tilakad mo, ma-review la? Ada mo basit inted maray. Husto tapno adda na yunan niyo, maray. Wan nga raw. Sapay la kumaat agimbagan di Daniel. Tapno saan adumakkel ti utang bay. Ni Erin ngay gayam, maray. Di natulungan ni uncle na aya.
Imawag idi na minsan, Mare. Kahit anya ti imbaga na maray. Sa bali ti tono ti busis na. Ay nawaw, apay ngay akasta. Saan na mo kide nga obligasyon ni Uncle na ah? Saan na nga obligasyon? Ngumno adda ko matikaasin Tulungan na ni Uncle na. Nang runak ni Uncle na tinangpaadal kenkwana. Jak ammo, Mare. Jak ammo no anya ti ada iti panunot ti apaw. Narigat mat no obligaan may. Ang mga no ada pa'y maibagana. Ay namare, saan adakes no agpatulong kayo? Uray basit laeng ano iso? Mano ti kasapulan yung aya? Pasensyakan, apaw. Naibos nga minan, tinaawat mi atulong. Kat saan pa'y anagimbag ni Uncle mo. O sige, mangipawitak iti 3,000 tapno awan ti adu sa uyo. Agyaman naklaunay, apaw. No awanan ti bagayo, idepo kon ti cellphone. Awanan, apaw. Agan-anad ka akanayon di ta abroad. Unay kan, friend. Makaparurudmat dagita tattao. Gagangay na Si kalaang ti amuda apagpatulungan da, iso akasta. Di mo ko maipaidam kadakwada, friend. Ay nawaw, no binulan amang ipawitak kadakwada. Kasano nga rudmat nga iti planok nga agurnong. Di yu pilitan ni Erin, nanang. Adyat kayat mo asawan, anak ko. Nangag ko ti panagsarita yu itay. Kat amuklatan, adi na kayat ti tumulong. Pasensyakan, anak ko. Okay lang, nanang. Kas iti karayon ko ngay baga. Saan na nga obligasyon ti tumulong kanyak? Jak ambaw no anya ti isungbat ko king ka, anak ko. Sanak matlangan nga agbayag, nanang. Sayang lang ti kwarta, nga itad na no bilang man. May mayat nurnungan na para itibagin na. Wala nga. Di kay matanagan. Sa anak amang imulay ti sakit tinakam iti apuyo. Kasta talaga ti biyag. Saan tayo ngagpapada iti kapanunutan. Makipagrik na kami, Mare Viola. Agyaman naklaunay, Mari Pandiang. Nalpasan tirigat ni Daniel. Aging gaita jak maaklon tinapasamak, Mari. Nupay kasta. Rumbeng laeng agbalin ka na tibker, Mare. Aywan gayam, kaano nga agawid ni Erin? Saan samutan nga agawid day jay, Mari. Ne, apay ngay. Busy iti trabaho na. Ay nawaw. Talaga ka di adi mo kaya ti agawid, Erin? Anyamot lang ngay ti aramidok ijay, friend. Naa, pimusay ni uncle mo kat dandan ni titabon na. Ang trabaho aklatan, friend. Ay nawaw, di ka lang haro din timulong idi na ospital. Di ka manan agawid, itaapin mo sa yan. Narigat ti kasta, friend. Amang ano inton madamdama kat Kat, anya ti mapasama kanya. amang ano inton madamdama kat makarma ka. Ay na, Joyce, saan tayo nga ubing? Rumbang na laang nga agbalin tayo a praktikal. Tapno ibagakkan ka, saan akin na praktikal ti kastang ar-aramidem. Kinaman naging bubukod daytan. Agasem man, awan mat kunam nga isakit mo di tao anang isakit keng kaidi. Ay nawaw, kumutkuntong ka mat Erin. Wan nga rod, friend. Makapadanag ti kasta ka sa saad mo. Ipakita kan iti doktor, friend. Anya? Agpa-check up ka ta amang ano anya matenday ta amarikiriknam. Kasano laangan nga no adagayam sakit ko. May mayat no maamuam anasapsapa tapno masigod. Kita man tabagim, dakkel ti nagbaliwam, friend. Saan samot ten nga epekto ti diet mo dayta?
Masapol nga agawid ka, friend. Agpaimbag ka pay. Saan ang mabalin, Joyce? Kasanulaangan ti trabaho. Kasanulaangan ang makaurnungak. Ado ti arapaap ko para itibiyag ko. Amok day ta. Ngam saan kamot lang ang makatrabaho iti kasta akasasaad mo. Kabailak pa'y, friend. Sigurado asaan da kamot lang ang apalubusan nga agtrabaho. Nang runa no maamuan ti bus tayo ti kasta akasasaad mo. Nasaysaya at no agawid ka pa'y tapno makainana ka. Nagawid mo gayam ti apo Mariviola. Wala nga padamot tan rik-rik naan na maray. Anya, Nagaway ta masapol nga agpaagas. no kasta, at damot gayam sakit na. Kas iti sakit nga impatay day di Daniel maray. Anya, Jakman amaw. Matawtawid ka di ayati kas jay asakit. ay day tatijak ang mumaray. Napigsa kang agpaiso. Ngam agsakit beten dagiti anak ken apom. Day tatijak maawatan maray. Mabalin mo't asaklatan tabaketakon. At da siguro plano ti Diyos no apay akasta ti mapaspasamak, mare. Mangan kan apaw. Agnganga ka ta isubuan ka. Masapul amangan ka iti adaw. Sa anak ang mabisin, apong. Nay, saan ang mabalin adi ka mangan? Kasanulaangan nga agimbag ka no kasta. Saan ko na may lasat dayto, apong. Panagkunakit dayto yan ti karmak. Saan man atila ibagbagam dita. Maibusan ti urnong ko. Ngam sa anak matan nga agimbag, apong. Adda ka asi ti apo. Anda ka si ti apo. Ngam saan nga itikas kanyak ang managing bubukod, apong. Karmak na ito yan. Gapo iti inaramid ko kini Uncle Daniel. Karmak na ito ita nagbalinak ang managing bubukod iti tawa ti mulong. Kanang isakit kanyak, idi awanan. Ay, nawaw! Saan mo nga obligasyon dagiti tattao at imulong ken ka tapno agbaligi ka iti biyag. Nupay kasta, laglagi pam ti utang mo ang naimbag anakam. Di mo kumaida talikudan. Tulungan mat ida no dumtang ti tiyempo nga isuda mat ti agkasapulan. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.